Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы рӕстӕг бӕрӕг кодта республикӕйы ахсджиаг объекттӕ. Фыццаг уал бабӕрӕг кодта тарнизы диспансер ӕмӕ федта, йӕ арӕзтад куыд цӕуы, уый. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты сентябры. Арӕзт цӕуынц ӕртӕ ног бӕстыхайы ӕстӕм, фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм корпустӕ. Уый фӕстӕ сӕ сифтонг кӕндзысты ног медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Цӕмӕй куыстытӕ бӕлвырд рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ фӕуой, уый тыххӕй куысты рӕстӕг фӕдӕргъвӕтин. Кусӕг балцы ма Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта Национ музей. Равдыстыты залы хъуамӕ рӕхджы саразой фыццаг экспозици. Равӕрдзысты дзы Дзанайты Азанбеджы куыстытӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола та ахуырадон азмӕ цӕттӕ уыдзӕн дыууын фӕндзӕм августмӕ. Объекты алывӕрстӕм базылдысты, банывыл кодтой скъолайы спортивон фӕз. Бынат дзы уыдзӕн 605 сывӕллонӕн. Куыстытӕ цӕуынц дыууадӕсӕм микрорайоны цы ног скъола аразынц, уым дӕр. Йӕ фӕзуат у 6000 квадратон метры. Афӕдзы кӕронмӕ та кусын райдайдзӕн ӕстдӕсӕм микрорайоны сывӕллӕттӕн ног рӕвдауӕндон. Тускъаты Таймураз уыди Беслӕны дӕр. Уым кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц районы сӕйраг рынчындоны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сентябры ног бӕстыхай сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Аразынц ма дзы сывӕллӕтты дыууӕ рӕвдауӕндоны. Уыдзӕн дзы 240 бынаты. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар федта Заманхъулы культурӕйы хӕдзар, куыд аразынц, уый. Куыстытӕ райдыдтой майы мӕйы. Уыдзӕнис дзы 100 бынаты. Байгом дзы кӕндзысты музыкалон ӕмӕ кӕфтыты къордтӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ аивадуарзджытӕн йӕ дуӕрттӕ байтындздзӕн иннӕ аз уалдзӕджы. Ныридӕгӕн та сцӕттӕ спортивон фӕз. Архайынц ӕй дыууӕ мӕйы. Аразынц ӕй дыууӕ мӕйы. 800 квадратон метрыл ӕрӕвӕрдзысты тренажертӕ ӕмӕ спорты алы хуызтӕн бӕзгӕ фӕзтӕ. Сувӕллон рӕвдауӕндӕнттӕмӕ дӕр ӕркастан, уони дӕр нӕ фӕндуй, цӕмӕй мӕнӕ скъоламӕ ку райдайун цӕун, уӕд минкъийтӕ дӕр нӕуӕг рӕвдауӕндӕнттӕмӕ куд бацӕуонцӕ, уобӕл дӕр нӕ зӕрдӕ ресуй ма фӕййедтан, етӕ дӕр конд ӕрцӕудзӕнцӕ. Чи фӕййедтан, хеуонӕй нӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй, афонадӕбӕл нӕ зӕрди чи ес, етӕ гъӕуама нӕ къохи бафтуйонцӕ.